se faire de nouvelles promesses, se promettre de ne plus recommencer, aller son chemin, ne pas écouter les conseils attentifs pleins de sollicitude, se méfier de toutes les certitudes, continuer à avoir peur, être inquiet, ne jamais être sûr de rien, s'inquiéter du respect et se garder de la fausse insolence, haïr la parodie, se souvenir, ne jamais oublier de tricher, dire la vérité et ne plus jamais s'en vanter, abandonner les voies rapides et suivre les traces incertaines, parfois aussi de temps à autre s'arrêter, ne plus rien faire et ne pas affirmer que ce fut pour réfléchir, non, prendre son temps, ricaner dans les moments inopportuns, sourire avec douceur, ne pas être jamais efficace, renoncer, lutter contre les médiocres, résister, éviter toujours ces mots-là, ces mots qu'on ne comprend jamais, le consensus, la conjoncture, les synergies. On a beau avoir fait des études, ces mots-là, on ne les comprend pas. Alors on les laisse. Ne pas craindre l'affrontement, ne pas craindre même, admettons, de provoquer l'affrontement, chercher la bagarre. Allez, des fois, juste des fois, même juste pour rire, s'en moquer, garder en réserve, toujours au milieu des défaites, la légère et nécessaire ironie de la victoire. Inversement aussi, j'allais le dire. Exactement cela, les hommes et les femmes tels qu'ils sont, la beauté et l'horreur de leurs échanges, et la mélancolie, pardon, aussitôt qui les prend, lorsque cette beauté et cette horreur se perdent, s'enfuient, et se cherchent à se détruire elles-mêmes, effrayées de leurs propres démons, dire aux autres, s'avancer dans la lumière, et redire aux autres, encore une fois, la grâce suspendue de leur rencontre, l'arrêt entre deux êtres, l'instant exact de l'amour, la douceur infinie de l'apaisement. Tentez de dire à voix basse la pureté parfaite de la mort à l'œuvre, le refus de la peur et le hurlement pourtant soudain de la haine, le cri, notre panique et notre détresse d'enfant, et se cacher la tête entre les mains. Eric Tabito, s'il vous plaît, monsieur Eric Tabito.